But fáilte a chur sin go lá na Gaelcast, anna seo an Alexandria, ans na stáin éineachte. A sin seo cáiltarí Gillebride Mac Ille Mhaoil, agus a sin a dul bhríon ríseir san tachcan agus a sin an dáchas go feisin á an bhuaigh a cuideach. Gillebride, dé thucóirt a dhéana seo san lá na Gaelcast. Chanán díadach san lá na Gaelcast. Wel, fa mi oes o'ch fforstyn o'ch yn dod yn cwdig fel go Ohio yw'n 3 filan fel go maad na loch yn nôr agos fa mi sy'n y jackan sa chai agos hannig Micheal sy'n jackan agos i jackan sa Chailin pan mi dod go feis Gaelic an Chailin Mheall Thu Mi. Agos yn o'r sy'n yr asgachu. Agos yn o'r sy'n yr asgachu ha mi chilig i galapa sy'n jackan ha mi dod i seinn an an lulapw agos ik feis i gael an ys journal. Notion glist agos notion ha mi dol jedin sy'n jackan. Séfa, agus sin how it'll be agus goodly blogs nach time. Ha mi dri gymaint rhaid, ha mi dri ffolaf yn teich a bod yr son dafias. Fi mi ffolaf yn teich dafias. Cymryd y chors Ohio, cymryd y fa sin? Fa 4 fan fa se. A ons op pliaman, bwyn Gaelic, bwyn big a hat ons op mwys ons op chichel. Agus chortsin, fa min am ddyn fe gyfod, agos chortsin, agos fa jiw apsian. Agos yn Czechyn sio ha mi ddi fi General Ora Czech Leordan i Parliament sio yn Washington D. Agos a syniad fi ma, agos haid cort yn sydd fi cynnwch ydych yn gael, agos mynd yn y Gaelic sio yn Washington, agos sgyd yn gwrs. Agos ha mi dachas yn dod o coran ffos ein, o dican ffos ein, os o sio etter a maad an Ohio agos yn oper a roed an North Carolina. Tjera, mi karm go mian i val agos kaint yn Chailin Mheall agos chortsin agos tjadach mapik ar foshain agos cynnwch oedd dwi'n gwydioch agos jynnu jysiad o'r son na hechkyn yn Chailin Mheall Thu Mi. Piarst, agos charo riaf an Chailin Mheall Thu Mi. Charo mi diaf yn marches bi farach i Washington agos Ohio Stát Unity. I mean, the Washington we can 3 bill of farach yn eisiau. Agus mae sy'n y dachas cwyw gyfer a hwyl sy'n gyfiach y Porsche agus sy'n gymatain gan dŵr yn corma fi am sio. Agus yn eisiau mi smynach yr gym dyga wafysgwch yma yn dig dŵr o cor agus gym go dŵr o'r yn. Dig siwrs y 3 o'r yn y ros dŵr am y sio. Ha mi tol gael o'r am gŵl agos Chailin Mheall Thu Mi se oren haar smyn gaan stig am leus dat je gaan hier aan de leus ach sam van chain ik kijk niet merken als een hier kan use als je dat ja Chailin Mheall Thu Mi se Chailin Mheall Thu Mi o Gaelcast Mheall Thu Mi sawn hwgwgos yn geldanus nach byg erawn nach mi snwyd hwydwyd na byfian ych led sy fewn lew na chdi o iefw groes gawn y leis Hispania sawl yn Nôd hwnig mission tosio hw gyrawn syfan sydd hwyd lagos mi spel y gawn ystws y cael sgwab snod hw gwgain yn giad byddoi y hen Led God de kadej skip op post is polka tidy was. Chape miad gestorash na rose vorgruai. A chud or a chod mi ach
ubi banal stuin snod hugu gain jiat bevoje hen tonuai let khote kedich skipeltost is polkat aidi huas khatur nijet kadahu schannakin kadahu Saunakam ina huadasa Koyuna kualasu Saunvau thiuma grachin Kandukungul homo Snach jianu tume shakal Stola hostoyeru Sos truag nach mismo lerman smitchien erwai Chien bonne vinishchad lekunan tayan chaun Sachien bonne posidet leostannen Set all the fire call the duke, call the schnach,